es el trancón que hay. Vamos a ver. Digo, vamos a darnos un látigo aquí para abajo. La verdad está pesado este trancón. Vean esa maravilla de carro que va aquí adelante. Imagínense, una Toyota Land Cruiser. Y vean esta otra maravilla. Esto es una hermosura. Vean, no hay trancón, no hay nada, vean. Pero qué trancón tan berraco, hombre. No hay trancón, miren, no hay nada, absolutamente nada. Todo, no sé qué fue. Pero ustedes pudieron ver, no hay accidentes, no hay nada raro. Solo un semáforo que es el que tiene el trancón de ahí para atrás. Porque la verdad no hay ningún nada, o sea que estuviera haciendo un obstáculo en la vía. Yo creo que ustedes pudieron ver que no había nada. Ahí es imposible, pleno mediodía, y se presente un trancón de estos, donde no hay nada de que uno diga, sí, es que eso es lo que está haciendo el trancón. Lamentable ver cómo son las vías en Colombia. Qué tristeza. Deprimido de la calle 26. Esta es una belleza. Como de siempre, ¿cierto? Qué belleza, qué hermosura. Parte del centro de Bogotá. Es uno de los últimos edificios que han hecho. Y al fondo tenemos la Torre Colpatria.
por el fondo encima vemos la última torre que hicieron, que querían superar la torre Colpatria, pero ya la hicieron, no es igual. Ya cogemos la Caracas hacia el sur. Aquí hacia las partes, esta era la famosa piscina, la que acabaron de pasar. A la derecha era la famosa piscina. Esta es la zona de intolerancia en el centro de Bogotá. Pleno centro de Bogotá. Bien bota porque entra a grabar, pero así de paso. No voy a grabar así a la luz pública mucho, sino de paso. Bueno, pasamos aquí la calle 19 y entramos a toda la vía de lo que es de motos. Sobre la Caracas y una cuadra abajo, solo motos. Vean, todo esto es solo motos. El otro nunca pasó.